Знакомство. Танысу. Познакомьтесь. Танысып қойыңыздар. Давай знакомиться. Давайте знакомиться. Кел, танысайық. Келіңіз, танысайық. Можно с вами познакомиться. Сізбен танысуға бола ма? Можно узнать ваше имя, отчество. Сіздің аты-жөніңізді білуге бола ма? Разрешите представиться. Өзімді таныстыруға рұқсат етіңіз. Меня зовут. Менің есімім. Очень приятно. Өте жақсы. Я давно хотел с вами познакомиться. Я давно хотела с вами познакомиться. Көптен бері сізбен танысқым келіп жүреді. Вы знакомы с... Сіз танисыз ба? Мы знакомы давно. Біз бұрыннан таныспыз. Когда вы познакомились? Қашан таныстыңыздар? Мы познакомились недавно. Біз жақында таныстық. Позвольте представить вам Таныстыруға рұқсат етіңіз. моего друга, Өз досымды, коллегу, әріптесімді, супругу. зайыбымды, жұбайымды. Я хочу познакомить вас. Мен сізді таныстырғым келеді. Как вас зовут? Сіздің атыңыз, есіміңіз кім? Простите, как вас зовут? Кешіріңіз, атым кім дедіңіз? Я вас знаю. Мен сізді білемін. Я сразу вас узнал. Мен сізді бірден таныдым. Я не узнал вас. Мен сізді танымай қалдым. Я вас где-то видел. Мен сізді бір жерде көрген сияқтымын. Ты не узнаешь меня? Сен мені танымадың ба? Рад с вами познакомиться. Сізбен танысқаныма қуаныштымын. Я тоже рада с вами познакомиться. Мен де сізбен танысқаныма қуаныштымын.